Hello loite ho, nadam jing u hinam? Tuni hin Hollywood crime thriller movie Hacker kiti 2016 kum a kirelease chu ana sei kit tau hite. A film kipat chun insung mi family khat achennau gamsunga sum le pai holna ahahsat jeh a chun amaho inko Canada gam jona chun ahung tauve. Achapau Alex kiti pasal khat ana umin, amapa hin Canada gamsunga kaloi kigoppi ding kaneipoi ati jeh a chun phat atamjon anu computer maiya chun ana um ji tai. Computer a chun Alex game tampi jong ana kichem ji tan, internet a kona chun mi tampi toh jong ana kihoulim jin, ama dinga thil phachom tampi ana kihetdoh tan ahi. Alex hin leiset chunga minthang Bill Gates chule adangdang ho tobanga leiset chunga thil thah khat hin pohdoh a, leiset chung kikhelsah ding ti hi ana nom lheh jing tai. Nikhat Alex in sum tampi lodohna thei website khat amu tan, hichea chun amapan amasapen in dollar 114 alodoh tan ahileh ama jong ana kipah lheh jeng tan ahi. Phat le nikho achalin Alex jong gollhang ana hitan. Nilhah khat inlang ahung kile a chun insunga anu ana touva aka amu a chun ipi ti ham tin ana dong tai. Anun ahin donbut in, bank a na kana tohna jeh a jong chun katong tapoi. Tuhin sum khatcha jong inei pouvin, i umnau in bhara pehna ding sum jong inei tapouve, anei hon inodoh dingu ahitai. Anun hitia ahin sei, Alex in ajah phat chun a room sung langa alut in website na sum holna thei a asum lodoh ho box sunga akoi chu anu kom langa ahin choi tan ahi. Ahin sum choi anun amu a chun, hoilai a nalah ham, naguh ham tin adong tan ahileh, Alex in adonbut in, hiche ho tobang thil phalou chu kin ima kabol poi. College kakaina a fee ho dinga kalo ahi bouve. Hichea hin heno nang lunggim hih in, kin avat ho kihol be kit tange tin ana sei tai. Hiche sum ho chu Alex in website na kona phat sottah pi a pat a ahin kikhol ahin lo ahi phat chun sum apehdoh vangin ana lungnom mo lheh jeng tan ahi. Hiche jouva chun Alex in ama a dinga sum itih chule ipi ti kahol ding ham tia akigel laitah a chun amapan jong a computer a um dark web kiti website na chun ana lut tai. Dark web kiti hi leiset chunga cheng mihing hon thil phalou le thil dihlou lamtah a na atoh jinau, thil abol jinau website khat chu ahi. Hiche website a chun Alex in koimacha ana mupon, hiti ahi phat chun amapan jong account khat akisem in, website na ajaona thei dinga chun permission ana kilah in, athilbol ding ho jouse jong chu ana kidoh tai. A school uva mi kiphaosah tah khat ana umin, Alex in amapa credit card chu agon, dark web a member ho khat credit card details ho jouse chu ana that tai. Hiti ho Alex in abol a kona chun areng jong ana kal tan ahi. Hiche ho a kona chun Alex in dark web a chu ipi ipi kibol a ipi ipi manchah ding ham ti ho jouse chu athemthem in ahin he tai. Chujouva Alex in hacker pa koma chun sum kalo nome tin asei tan ahileh, hacker pan laptop ni ahin thot in, hiche laptop teni hi joh in lang sum nahin mu chu kibang chan a ikihop ding ahi tin ahin sei tai. Alex in laptop teni ajoh lhah jouva chun hacker pa toh kibang chat chan in ana kihom lhon tan. Hiche jouva kipat a chun aban ban in hacker pan thil mantam tahtah ho Alex ahin thot pan tan ahi. Dark web a kona chun hacker pan midang ho koma credit card ana chu jin, hiche ho chu Alex in aumnau avel lah a ana joh ji tai. Alex te achennau mun chu mun neo ahi jeh in, hiche thil mantam tahtah ho chu akichoh ding mi ana um tapoi. Hiti ahi phat chun Alex in anu le apa koma ajou jou aseiyin, lekha aban sim ding kahi jeh in city langa che tange atin, amapa jong city langa chun ahung tan ahi. Hilai muna chun Alex pasal khat toh ana kisuton, hichepa chun Alex koma, thil najoh nom ahileh, minute 1 sunga kajoh lhah peh thei nahin, thil kajoh lhah ahileh 30% vang neipeh angai ati a chun, Alex jong ana nomin, hitichun amani loicha ahung hidoh lhon tai. Amani jong akitho lhonin na ahin tongbom lhon tan, Alex in vang hiche thil neo neo bol ding ho chu ana nom tapoi. Amapa hin thil let let bol a sum tampipi mu ding ti hi ahi. Chuin Alex in aloipa koma, bank a natong ho credit card kilahpeh le sum tampi imu ding ahi tin aseiyin. Credit card kilahpeh ding chu mi jouse a hilou ding, dan dihlou tah a chatloh ho bou a hiding ahi. Hitia asei aloipan ajah phat chun Alex koma nakithopi nange tin asei tai. Hiche jou chun amanin jong dan dihlouva natong ho credit card details ho ana la lhonin anatoh chu ana pan lhon tan ahile sum tampi ana mu lhon tai. Ahivangin amani thilbol jong hi thil phalou ahin, dan in jong ana phal deh poi. Nikhat amani loicha chu police hon ana man tauvin, hiche a chun amanin jong police teni chu pungman tamtah tah ana pe lhonin ana kilhadoh sah lhon tai. Hiche jouva chun Alex anun na ana tohna bank a ahin nodoh jeh uva chun hiche bank a chu phulah ding Alex ana nom tan ahi. Hitichun Alex bank a chun customer khat danin achen, hilai muna chun athil khehsah dan a chun aum tan. Amapan jong a device khat chu computer khat a atolut in data jouse chu ana kikaplut tai. Ahivangin hitia athilbol ho jouse chu alangkhat langa bank manager pan ana mu tan ahi. Achuti phat in bank manager pan Alex chu a room sunga akoulut in, hiche device ahin choi atolut chungchang chu adong tan ahile, apatna in athusei ho jouse chu Alex in ana donbut pon, bank manager pan police ho kakou ding ahi ati phat na chun, Alex in ajou jouvin joncheh tah chun adonbut tai. Hiche bank a hi kei sum go a hung kahipoi, nangho katoh u prank kabol u nahi bouve. Ken device khat kasemin, hiche device chun computer jouse a virus akaplut in install abol thei e. Na computer check kabol a programming system ho kavet na chun alui ahi e ti chu kahen. Ahivanga chun na computer a system thah khat kakoipeh thei nahi. Hiche chu kabol ahile koiman na computer hack bol thei ponte. Hiche ho jouse hi sum ima lut louva free a kabolpeh theiu nahi tia Alex in ajou jou asei a chun, bank manager pan jong ajou thusei chu ana tahsan tan ahi. Hiche jouva Alex in ahung kile jan a chun dark web a konin message khat ahung tan, aumdan chu amapa hin bank khat hack ding ati thu chu dark web a member hon ana jah ahin, hiche jeh a chun pachatna message ho ahin that tauve. Hiti hoa kona chun Alex hi mi minchi tah khat chu ahitan, ahin seipha ho lah chun hacker minthang tahtah jong ana jao tan ahi. Ajing nikhon dark web a chun Kira kiti numei khat in Alex chu message ahin that in kimupi ding ana ti tai. Hitichun Alex in jong Kira chu akimupin, akimupi chomkhat jouva chun amanin jong na ahin tongbom lhon tai. Kira koma chun credit card semna machine khat aumin, amanun jong credit card tampi ana semthu tan ahi. Hiche credit card asemthu a kona chun thil mantam tahtah ho ana cho uvin, athil choh ho jouse chu ajoh son kit uvin, sum tampipi ana mu tauve. Kira hi apaneo in akithopi jeh a chun sum tampipi ana lo thei tan. Hiche a chun Alex aloipan, napaneo toh chun ikitho thei u hilou ham tia adoh chun Kiran ahin donbut in, kapaneo in koima toh na atohbom nompoi tin ahin seitan ahi. Hiche a kona chun Alex aloipan Kira chu ahin gingmo pan tai. Ajing nikhon amahon credit card asemthu uva chun car mantam tah khat ana cho uvin, client khat koma mantam tah chun ana joh son kit tauve. Alex aloipa a imut jouva chun Kiran akoma Hong Kong a che ding lung kagel e ahin ti a chun Alex in ipi nagabol got ham tin ahin dong tan ahile, Kiran adonbut kit in, Hong Kong a chu eiho thilbol ho hi lentah a kibol thei ahin, sum tampi jong kimu ding ahi. Che ding akiti ahile, eini bou che hite tin ana seitai. Alex in Kira koma kaloipa hilai muna achanga kadalhah nompoi tia ahin sei akihoulimna hun jouse chu alangkhat langa aloipan ana jatan ahi. Ajing nikhon Alex in hacker khat akimupin, amapa koma chun, dark web a alamkai hacker Jihu kakimupi nome tin ahin seitan ahile, khatpan jong, police ho nahi ham, hiche thu chu avelin hin nungsei kit hih in tin lunghang tah chun ana seitai. Abansina chun Alex teni loicha le Kira chu thil mantam tah, thil lentah khat deal bol dinga chun ajoh in ana che tauve. Hiche thil gong ho jouse chu Kira ahi. Hichun Alex aloipan akimupi ho koma thil ijat nakichoh dingu ham tin adong tan ahile, Kiran, deal dungjuiya thil jouse akichoh dingu ahitai tia ahin sei chun, thil kichoh ding ho chu ana nom tapouve. Hichun Kiran amaho loi koma thil hung kipo jouse nakichoh lou uva ahile midang kahol dingu ahitai tin ana seitan ahi. Asetna aumpoi tia akimupi houvin ahin sei uva chun amaho kikah a chun ana kinah lo tauve. Alex in akimupi ho khat chu atongkhan hitia lunghang lou dinga chun ana seitan ahile, hichepa chun ahetman lou kah uvin meithal ahin ladoh in Alex ho loi chu asukicha tan. Iham tia hiche thil hi midang koma najoh uva ahile nom nasah lou dingu ahi atiuvin hilai mun chu ana dalha tauve. Hiche jou chun Kiran asei bangin amaho thum jong Hong Kong ana che tauvin, hilai muna chun Kira credit card semthu a chun thil mantam tahtah ho le pung mantam tahtah kijoh ho jouse chu ana chuchai kit uvin, amahon jong mun choma mantam tahtah in ana kijoh kit tauvin ahi. Nikhat Alex aloipan ka birthday ahi ati jeh a chun hinkho nom mang dingin bar khat a chun ahung tauve. Hiche bar a chun numei khat jeh in Alex aloipa le mi khat chu ana kidal tan. Hiti ahi jeh chun Alex le aloipa chu police hon ana man tauve. Ajing nikhon Alex teni loicha chu Kira apaneo jal in jail a kona chun ahung puidoh tai. Abana Kira le Alex room khat a atoubom laitah hon a chun Alex loipa ahungin, janlhah a thilsoh chungchang a chun neingaidam hon in tin ngaidam akithum tan ahi. Chukit jongle amapan thil tampi kachon, kajoh lhatai tin sum tampi jong chu ahin choiyin, ahivanga chun amapa hin credit card chombeh khat ana jang tai. Hiche credit card chu Kira toh akisuhto masang uva, Alex toh Canada gam a aumbom lai hon a ana man hon chu ahin, tuchan gei hin sum tampi akiladoh thei nalai e tin ana sei kit tai. Iham tia amaho loiyin hiche card chu avel a ajah kit uva ahile boina ato dingu ahet phat chun Alex le aloipa chu ana kinel sang hon tan. Alex in aloipa koma, nang hilai muna hi nasot nom ahile boina ito dingu ahi. Hijeh chun Canada lang kile komin tin lunghang tah chun ana seitan ahi. Hitia asei jeh chun aloipan jong hilai mun dalha tange tin avon ho chu akigot in hilai mun chu ana dalha tai. Alex alunghan a aloipa koma hitia asei vanga chun asung langa alunggel anommo lheh jeng tan ahi. Hiche jouva chun Kira le Alex in credit card kisemthu ho a chun Bangkok sunga um ATM ho a $2.3 million ana ladoh hon in, ATM booth ho a chun dark web card khat khat jong ana dalha hon tai. Abansin a TV news a chun Hong Kong gam a $2.3 million amang e ti chu ana seiyin, ahivangin koi ladoh ham ana hepouve. Hiche sum ladoh ho jouse chu alangkhat langa dark web a lamkai u Ji kitipa vang chun ana hetan ahi. Kira khutna sum tampi aum phatna chun amanun athilbol ho hi ngah a, lunggel kichol tah a um dinga chun lung ana gel tai. Ahivangin Alex in athilbol chu aban bol be ding lung ana gel tan ahile, hiche pettah a chun Ji kitipa chun dark web a konin message khat ahin thot tan ahi. Credit card kisemthu a kona sum tampi alahdoh hon jeh chun hacker Ji kitipan Alex teni chu ana pahcha tai. Alex in akimupi dingin hacker Ji chu ana seitan ahile, hacker pa ana nompon. Hichea chun Alex in, billion tampi lahdohna thei ding plan kanei hon e ati phat chun hacker Ji jong kimuto ding chu ana nom tai. Hiche jou chun Alex teni hacker Z kitipa chu kimupin ahung hon tan ahile, hacker pa chu wheelchair a ahin toldoh uvin, amai jong chu ahsame kihona aieng kilhah lou ana bang tan ahi. Hacker Z in, ipi dinga nangni toh na katoh bom nom e tia kana sei ham tin adong tan ahile, Alex in, billion tampi muna thei ding plan kanei hon jeh a ahi ati tai. Na atoh bom khom masang uva chun hacker Z in Alex teni koma, iham tia nangni min nahin hetdoh hon ahile, nangni keu hilouva na inkote jong nabon uva katha dingu nahi. Hiche jouva Alex tenin hilai mun dalhah ding ati hon a gari sunga atou laitah hon a chun aloipan phone ahin bolin, kathilbol chu kabol khel tai. Kei Hong Kong a kahung kile kit in, i umnau hotel a chun nangni kangah e tin ahin seitan ahi. Phone a akihou laitah uva chun Alex loipa aumna room sung pam langa kona kot kikiu gin ajah phat chun phone akoiyin Alex teni hung hinte ati jeh a chun kot agahong tan ahile, Alex teni hilouvin pasal ni joh room sunga chun ahung lut tai. Hichun Alex in Kira koma, kaloipan i umnau hotel muna eingah hon e atin, amani jong chomkhat jouva hotel sunga hung lut hon a chun aloipa chu athisan ana um tai. Aumdan chu in joa room sunga hung lut pasal teni chun ana tha hon hidan ahin, chukit jongle sum tampi kilahdohna thei credit card jong chu ana kipoh mang hon tan ahi. Achutia Alex alungnat val phatna chun police ho koma sei ding atitan ahile Kiran ana khamin, police ho koma nasei ahile eini jong imatdoh diu ahi atin. Hiti ahi phat chun amanin jong hilai mun chu adalha honin mun choma ana che hon tai. Ajing jingkah chun Jet kiti hacker pan Alex koma, nangni plan dungjuiya sum hol ding nati hon chu pan tau hite tia ahin sei a chun, Alex teni jong sotna mi ana um jina computer kikoina chun ahung hon tan ahi. Aban sina bank khat a chairman pa chu ahung kimun, amapa hin business a thil ho mantam tah a ajoh chu ahung kimu kit in, hiche pettah chun hacker minthang tah Jet kiti pa in amiho hichepa chu ana thasah tai. Chairman pa athi jou jou a chun athi thu Alex le a team hon ana thethang tauvin ahile, hilai muna um businessman adang hon athil ho chu kiman tahtah in ajoh tauve. Hiche a chun hacker Jet kiti pan businessman ho thil joh kiman tahtah ho chu abona ana kichoh tan ahi. Hacker Jet in thil kijoh ho ana choh a kona chu million ijat ham khat tong ahin, amapan Alex ding share ahin thot jou a chun, Alex le Kira jong hilai mun room a kona chun ahung potdoh hon tai. Aban sina bank chairman tahtah pa aloi ho toh gamlenga acheu chu ahung kimun, hiche a chun aloi ho khat in, nang chu athi tai ti thu leiset chunga akithang tai tia ahin seipeh. Amapan jong ajah a chun alung adongin kidang asah lheh jeng tai. Aumdan chu injo langa bank chairman pa athi tai tia asei pau chu thi jong thilouva maitom ana kitom thu hidan ahin, hiche chu agamsung uva business bol ho suhchat veina dinga pasalpa Alex thilgon chu ana hidan ahi. Alangkhat a Alex teni gari sunga atou hon a hilai mun dalhah ding ati laitah hon a chun, melhetlou mi ni ahungin amani chu ana man hon tan. Chomkhat jouva Alex athi milna a kona ahung khahdoh a chun alu pona ana khupi tauve. Chuin Alex in room sunga aumbompi teni koma Kira chungchang chu adong tan ahile, athudoh chu khatchan ahin donbut hon tapon. Hiche pettah chun phone call khat ahungin, Alex chu lhadoh tauvin tin ahung kisei tai. Ahivangin hiche laiya phone hin bol chu koi hi ham akihepoi. Hiche teni chun Alex alhadoh hon tan, achuti vanga chun anei sunsun laptop jong asuhsetpeh honin, a purse sunga jong ima umlou, a passport jong chu ana um tapoi. Chomkhat jouvin Alex city langa chun ahungin, telephone a chun Kira number call abol tan ahile switch off akiti tan ahi. Mun ijat ham khat Alex in Kira agahol vanga chun amu tapon, ni ijat ham khat jong chu ana che tai. Hiche jouva chun Alex computer center khat na chun achen credit card kisem thu chu ana pe tan ahi. Alex in computer a chun dark web tin aholin alut tan ahile government hon hiche website chu ana khah tan. Hacker Jet kitipa jong dan dihlouva thil abol jeh in akiman tai ti thu jong chu amudoh kit in, chukit jongle Kira jong ajam gotna a meichang in akha in athi e ti jong chu ahebe kit tai. Dark web a Alex in thah alut kit ding ati laitah a chun, computer center neinun card hung kipe chu akisem thu ahi ahet jeh in police ho ana kouvin, police hon Alex chu ahung man tauve. Alex in police teni koma computer thamna ding minute 5 neipeuvin tia asei vanga chun athusei ana ngaipeh tapouvin jail a ana koi tauve. Chukit jongle amapan passport aneilou jeh in jail sunga chu kum 2 um ding ahitai. Jail sunga chun Alex akisen in, minute 5 neipe leu chun nangho koimacha thipouvin nate atin, lungnommo tah a jail sunga aum jeh a chun amapa hi ana dammo lo tai. Phat chomkhat jouva Alex alunggel ahung kikhel in phat chesa a thilse bol ho dalhah a, hinkho thah man ding, chutengle a inkote toh nomtah a umbom ding atin, hitichun kum 2 alhingin amapa jong jail a kona chun ahung potdoh tan ahi. Jail a kona ahung potdoh chun pamlanga numei khat in car sunga ana ngah in, hichenu chu koidang hilou Kira kitinu chu ahitan. Alex in Kira athi naipoi ti thu ahin hetdoh chun amapan jong kidang asah valval jeng tan ahi. Hiche a chun Kira in phat masa a pat a thuguh asel ho jouse chu ahin seidoh tai. Bank nagachena a na device hin mandoh, bank manager pa chu kapaneo katipa chu ahi. Atah a chu kei jail a um kana hi in, Manager pa chu kakoma hunga Jet kiti hacker minthang tah matdoh ding ati jeh a chu ihung tep ahi. Ihung tepna a chu kanop ma ahileh kamona jouse jong kingaidam ding ahi ati jeh a chu kana nop kha ahitai. Abana manager pan nang jong hiche plan a jaosah ding ati jeh a chu dark web ma kimuto ding tia message kahin thot ahi. Chukit jongleh Hong Kong che ding nana nop lou ahin, hiche a chu mi themkhat in meithal alha a kona Hong Kong che ding nana nop jong, hiche plan ho jouse jong chu keiho gon ahi tin asei kit tai. Thudih jouse Kiran ahin sei jouva chun Alex in akoma, ipi dinga hiche thu ho hi kakoma sottah na im ham? Nang hin neijou bol e tin asei tan ahileh, Kiran ahin le donbut in, hiche thu ho hi sei ding nakoma kana ti ahin, phat kana mu lou ahi tin asei kit tai. Hitichun Kiran, Alex Canada passport tahtah chu ana pen, amanin jong thilse abol hun ho dalhah a thilpha bol ding le hinkho nom man ding ati hun jeh chun, Alex inkote umna lang jon dinga chun ana che hun tan ahi. Tunia crime thriller movie Hacker kiti 2016 kuma kirelease in aseiu chu hichan hin akichai tai. Isei sung uva seihil, seival, seilhinglel aum ahileh, ana kihethem to, ana kingaidam to cheh u hitin. Hiti ho tobang thusim ingainom uva ahileh, subscribe bol lou lai hon subscribe ana bol u hitin, like, share, comment jong ana bol cheh u hite. Thusim hung ki upload ho ni nga ni gup alhin tengleh, hype bol ding jong ana heipang pou hite. Abana thusim ngaitah toh ikimuto masang uvin ana damsel sel u hitin. Hiche thusim hi jingkah nangai ahileh jingkah pha, suna nangai ahileh sun pha, jana nangai ahileh mang pha.